Прошу проголосовать. 2022-ci yılda aprel ayında Gagauziya Halk Topluşu deputatları Gagauziyanın prokuraturasına prokuror görevinä yarışmasının geçirilmesi için kanonunu kablettilär. Kanon kurucular komissiyayı belli ettilär. İki etapın bitkisindä yarışmayı taradı tek kandidat Viktor Kılçık. Gagauziya Halk Topluşu oturuşunda bu soruşu bakarkana tartışmalar oldu. Deputat Vladimir Kısa kayıl olmadı komissiyanın kararınnan Viktor Kılçıkı Gagauziyanın prokuror görevinä koymaa. Я считаю, что мы не вправе утвердить сегодня результаты конкурса. Bän sayêrım, ani biz büün diil lääzım prokuroru kabledelim. Bendä yok soruş adamın profesional kalitelerinä ya da insannık. Ama bän sayêrım, ani yarışmaların proţedurası kanona karşıydı. Были нарушены процедура, последовательность принятия нормативных актов, регламентирующих проведение данного конкурса. Deputat Mihail Jelezoglu garantiya verdi, ani Gagauziya tarafından kanona görä gitmeklär yok. Процедурные моменты, которые осуществлялись в ходе первого этапа, в ходе второго этапа. Bän komissiyanın azası olarak hem nicä kanonun avtoru var nicä garantiya vereyim, ani proţedura kanona görä geçirildi. Nicä yarışmanın ilk, ölä dä ikinci etapı. Bu kandidat geçti hepsi etapları. Lingvistika komissiyasının testini dä geçti. Поэтому оно прошло в соответствии с законом. Следовало чётко букве и духу закона о прокуратуре Республики Молдова и букве и духу нашего местного. Kanona görä Gagauziya prokuraturasının prokuror görevinä yarışmasını geçirdik. Biz ardıldık Moldova devletin hem eredeki kanonnarına. Biz 100 sıra danıştık prezidentä, ki haklarımızı saysınnar. Diiliz kabaatlı, ani Üüsek prokuratura sovedi kendi ofiţial saytında yarışmak için haberi erleştirmedi. Onnar lääzımdı bunu yapsınnar. Bän bilärdim, ani bölä tartışmalar olacek. Сделано. Всё, что было сказано, было предметом обсуждения конкурсной комиссии. Каждый шаг выверивали и сверяли, и понимали прекрасно, что попытаются придраться к тому, что в тот день была среда, а не в четверг. Şindi konkursun materialları Moldova devletin Üüsek prokuror sovedindä bakılaceklar. Bundan sora Moldovanın genel prokuroruna Viktor Kılçıkı görevä koymaa deyni dokumentleri yollayaceklar. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär. Постановление, прошу проголосовать. Да-да.